If you go to America now, this is how white men brush their teeth. Watch me. Simple, very simple, no noise, no noise, no problem, nobody is fighting, gentle and happy. But come to Nigeria, come to Nigeria, make you see where person dey brush teeth early in the morning. Watch. God have mercy upon us. Wetin? Wetin? You dey vex? No be your teeth be that? No be your teeth? You and your teeth dey vex? We no fit pamper anything for once. Everything na gra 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 gra. Your own teeth na you dey brush like this. You no even fit. If you do this kind thing for America, they go deport you. They go arrest you. Yes, they go arrest you. No, wetin you chop? Wetin you chop? You chop lion abi na tiger? Wetin dey your teeth? We too dey like overdo. Simple something wey you go brush, brush. Just see, ah, you just do that one. Naija. Ah, una take time o.